Si, nos ta kinan 10 dia kaba, pasobra tin un preparashon hopi, hopi serio. Mi yu ta kore, anto nos bin ku dos, tres otro koredó di Kòrsou tambe. Anto ya, e preparashon ta eksigí ku bo ta kinan mínimo 10 dia pa train. Anto, ya, tuma siña hopi kos tambe di organisashon pa nos implementá na Kòrsou i eventualmente Aruba. Ja. I kon bo ta sinti ku bo yu ta progresando? No, la, ya, aki nan tin pilotonan profeshonal di Tour Sur Amérika, ku ta 20 aña kaba ta kore, ke men mi yu awor ta e promé Panamerikano, un evento internashonal ku ta partisipá. El a siña hopi, pasobra nos bin tambe ku telemetrista for di México, ku ta mustra eksaktamente unda tin ku brake, unda tin ku duna gas, unda tin ku tuma bocht, tur e kos chikitu ei ta add up pa gana kada dia een halve sekonde òf 1 sekonde. Ke men esei ta e eksperensia ku nos ta bai bèk kuné. Anto sigui otro aña pa mas nivel internashonal i mas nivel di kore. Robbie, i kon bibu i kon kresiente e deporte aki ta na Kòrsou? Bon, aña pasá mi ker nos hasi un entrevista na Bogotá, awor na KGK, Kòrsou, mientras tanto, aki nos tin mas di 60, 70 kart kaba, ku driver, ta kresiendo rápidamente. Nos a haña ok di minister Cooper, anto domein kaba pa un tereno pa traha nos mes pista, pues esei ta problema na Kòrsou, nos tin ku kore riba parkeerplaats, anto henter logístika di set up, set off, e kasi no ta bai mas. Anto bon, por train den siman, mane otro pilotonan por train, pues nan tin pista banda nan kas òf serka nan kas. Nos por train so un dia, anto kore un dia. Ke men nos ta hopi felis ku nos a yega asina leu ku gobièrnu di Kòrsou pa nos haña tereno, pa otro aña nos kuminsá traha pista propio di Kòrsou. Komo tin un invershon grandi i tin sosten finansiero kaba? Si, nos tin vários patrosinadó òf invershonista ku ta kla. Kaba manera business plan worden ingediend, anto nan tur ke partisipá den e proyekto. Tambe tin un par di team ku su sponsornan grandi ta interesá di invertí. Nos a kuminsá chikitu ku kuater outo den un parking lot i awor bo ta grandi. 3 aña pasá nos a kuminsá na Waaigat un dia ku tres, kuater outo pa test. Anto awe nos ta manera bisa kaba mas ku 60 kart na Kòrsou. Otro aña un aña grandi pa karting na Kòrsou? Otro aña nos ke inougurá e pista, henter kompleho. Si, pasobra den 3, 4 luna nos ke nos por traha e pista, henter kompleho, si ta bai dura un tiki mas, pasobra no ta pista so, no ta ta e pit area, ta pa e rentals, etc, etc. Anto ya ta bai dura un tiki mas, e tribunenan, pero e pista nos ke promé pa ya e muchanan por anto no muchanan, nos tambe, nos mayornan tambe por kuminsá kore train weekend òf den siman. Éksito. Masha danki, masha danki. Goodbye, Kòrsou.